näha peaaegu kõiki Rakvere inimesi siin, sellepärast, et eks kiire tööaeg, praegu on ju vist kartuli panek aeg. Võime Rakvere inimeste, teeme hea aplausi kohe, soojendaks, jah. Väga kena. Eesti mängus on tavaliselt ikkagi lavalise jõude rohkem ja puudu on keegi, kes kui kontsad alla paneb, on minust pikem, aga kui ära võtab, siis on ka minust pikem. See on minu Birgit. Kas oli Birgit? Võib-olla oli. Birgit, jah. Et praegu ma arvasin, et me saame moodustada 8 võistkonda. 8, ma näen siit, siin on vähemalt 20. Siin on vähemalt 20 võistkonna jagu rahvast. Kellel me palume siis ära minna? Küsime sellise võimsa koha nagu Liigvalla asula esma mainimine. Olen seal mitu aastat elanud, kui ma olin 2-aastane, siis ma elasingi ühe aasta. A. 1328, B. 1208 või C. 1288. Õige vastus on 1288. Tähelepanu. Rakkesse esimese külakoolimaja ehitamine leidis aset siis aastal kas 1872, 1862 või 1882. Ja mis siis on? 1882 panite huupi. Huupi, jah? Jah. See on hästi vale vastus. Meil on olnud väga toredaid mängijaid Eesti mänguajaloos, kes ei ole ütjadnud vastust mitte ühelegi küsimusele, välja arvatud viimasele ja kogu mängu võitnud. Olle siseval veeretanud kolmesid kogu. Õige vastus on 1872. Küsime Rakke Haridusseltsi loomise aastat. Kas see on siis 1904, 1913 või 1914? Lilleke on pannud kirja 1914, mis on õige vastus, näete? 1914, jah. Nüüd hakkas kappama, 1914. Aastal 1921 loodi Rakkes tuletõrje selts, mis kandis nime. Mulle meeldivad need vastused. Kas mustad neegrid, valged neegrid või värvilised neegrid? Mida teie kirjutasite? Me ei pea neegri ütlema, öelgi mustavad. Nii, õige vastus on valged neegrid. Valged neegrid on siis meie tuletõrjes. Küsimus järgmine. Rakke postijaam. Kas ta oli raudteejaamas, raamatukogu hoones praeguses või siis Kalmu poes? Raamatukogus raudteejaam. Sina ajad ikka lohutused Jüri Ratas number 2. Alati suuda. Mina hea meelega ka vabandan, et mul ei ole sellega ei ole nüüd midagi. Pärast me kingime teile veel torti. Konstantin Päts külastas aastatel 1939 1940 Tammikut. Siis kohta siis, jah. Aga meie küsime, miks ta seda siis tegi? Et kas seal elas hoopis tema pere, käis ta vabadussõjast osa võtnute kokkutulekul või käis siis Tammiku järvel kala püüdmas? Käis kala püüdmas? Nii, ütleme siis õige vastuse, mis on siin ka eesistuval võistkonnal kirjas. Seal elas tema venna pere, selle pärast tema seal käis. Võib-olla ta käis ka lõpuks Tammiku järvel kala püüdmas koos vennaga. Ja muuhulgas pajatasid ka koos venna perega. Koos venna perega pajatasid ka siis seal võib-olla vabadussõja jutte ka. No, kellel on kõige rohkem punkte praegu? Kes tunneb, et tal on kõige rohkem punkte hetkel? No, ja 9 on siin või? Palju siis? 7? 6 küsimust on olnud ainult. 1934 kuni 1940 aastani tegutses Rakke vallas jazz orkester. Kuidas see järjekord oli? A. Liigvalla jazz, B. Rakke jazz või C. AO jazz. Mis see oli siis? AO surnuaia orkester või? AO, jah. AO jazz. Kujutad ette, kas need olid siis AO... No aga see ei saanud olla niimoodi, et inimene keeldus surnuaeda mängima minemast, kui ikka ju AO ind on ka, nagu ikka, kopsakas. Seda te leiate kaasase taskust. Ja eri auhinnaks on siis nagu ikka
Sülle võtmine. Minu poolt Jõgeva bussi jääma taga jõululaupäeva õhtul kell 6. Homme on väga tähtis päev, nimelt avalikustatakse valitsuse poolt tellitud mahuka uuringu tulemused, mille eesmärgiks oli saada teada eestimaalaste liiga kõrge alkoholi tarvitamise põhjused. Ja uuring selgitas välja, et jooma ajab peamiselt liiga halb ilm ja selle lõppedes ajab jooma ootamatult ilusa ilma tulek. Veel ajas jooma halb tuju ja eriti hea meelega tarvitati alkoholi siis, kui tuju oli millegi pärast väga hea. Üheks suureks teguriks, miks alkoholi tarvitatakse, on tööpuudus ja teiseks liiga suur tööpinge ja stress. Rahapuudus on samuti üks peamisi alkoholismi põhjuseid ja liigne raha kogus oma panga arvel tekite selle kohe kiusatusesse maha juua. Eraldi toodi välja, et juuakse kindlasti siis, kui naine minema läheb ja eriti siis, kui ta tagasi tuleb. Veel ajas jooma liigne joomine ja sellest tingitud alaväärsuskompleks ja mahuka uuringu käigus ei suudetud tuvastada mitte ühtegi elulist situatsiooni, mis oleks võimaldanud joomata jätta. Täna öösel kell 1:30 helistati Põlva politseile ja kasetänav 2 maja elanikud andsid teada, et talendid on jälle koju tulnud. Politseipatrulli sõnul oli saabudes selge, et teade vastab tõele. Maja üks vihmavee torudest oli auklikuks puuritud, kompressoriga ühendatud ja 2 meest mängisid sellel parajasti viivaldi aastaaegu. Samal ajal kui 3. mees saagis katusel mootor saiga korstent maha, et sellest endale kevadsügis palitud teha. Patrull toimetas rahurikkujad arestimajja. Maja elanike sõnul käivad muidu Soomes ehitajatena töötavad talendid kodus iga 2 kuu tagant ja kogu aeg on hirmed jäävadki koju. Mida veel, spordist on heid teateid. Eesti ujuja Ahto Jerkun saabus eile ketta heite MM-ilt tagasi rekordilise medalisaagiga. 2 kulda sai Ahto kohe esimese võistluspäeva õhtul Poola atleetide hotellitoast ajal, meil sportlased olid saunas. 3 hõbedat ja 1 pronksi aga korraldajate šeifist vahetult enne ära lendu. Ja viimaste andmete kohaselt on Ahto Jerkun ühelt võistluselt üldse kõige rohkem medaleid toonud Eesti sportlane. Mida veel siit meenutada, kell 18:30 eile aga andis Järvamaal kaevatsu külas elava inimene teada, et keegi on öösel tema hoovi tunginud ja tuksi keeranud. Kui inimene õhtul magama läks, oli tuks näoga maja poole, hommikul ärgates oli maja poole tuksi saba, kohale sõitnud operatiivgrupp keeras tuksi 1 korra veel ja loom oli siis taas näoga maja poole. Valitsus on otsustanud oma eilse määrusega siiski tunnistada õpetajate töö hindamatuks väärtuseks. Sellise otsuse taga on lisaks mitmele muule tegurile ka suurene vabalik surve ja pedagoogide töö muutub hindamatuks väärtuseks alates uuest aastast. Kuna see töö on hindamatu, siis ei ole võimalik seda rahaks ümber arvestada ja seetõttu palgamaksmine õpetajatele lõpetatakse. Alates uuest aastast hakkab valitsus palgapäevadel õpetajatele avaldama siirast tänu. Meie ansamblis oli kõigepealt, kui me alustasime üle 40 inimese ja nüüd pärast esimest proovi jäi meid alles siis 2. Rõõm on selle üle, et meie ansambli mentor Utlager Peeter on siis üle hulga aja tulnud meie kontserdile. Ta käis viimane kord siis, kui meil ei olnud ühtki lugu. Ja me ütlesime, et kui meil on 2 lugu valmis, siis me kutsume ta ka. Täna on siis meil plaanis sellest 2 loost paremik teieni tuua. Kallid sõbrad, võib-olla oleks niimoodi ikkagi hea, kui te selle aplausi, mis on mõeldud pärast seda lugu teie poolt, et äkki teete enne. Ära! Väike, aitäh! Väike hirm on, et pärast ei tule seda aplausi. Et siis sa nagu saad nagu selle kingituse ennem kätte. Kord robot ütles mulle, ididamoi, idioot palšoi. Kord robot ütles mulle, ididamoi, idioot palšoi. Ja ma läksin üle põldude, üle mägede, üle urgude, üle järvede, üle jõgede. Aga inimesed mulle ütlema, mis sa kondad siin, siin on erama. Inimesed mulle ütlema, mis sa kondad siin, siin on erama. Nuaga robot ütles mulle, idi tamoi, idioot palšoi.
Kumba pean siis ütlema, kas robotit või teid proua? Kumba ma pean siis uskuma, kas robotit või teid proua? Sina ära mentsin prouata, mu nimi on Margus Aidama. Sina ära mentsin prouata, mu nimi on Margus Aidama. Oli 60 aastat, olin Karjallas, ma olin brigadir. Nooruses kutsuti mind Tati Pritsiks ja ma läksin ka viisakas inimene. Ma läksin üle jõge, tee üle järve, tee üle orgu, tee üle mäge, tee üle aasa, tee üle vainu, tee... Leida kolme lapse ema tuli mulle kaebelema. Leida kolme lapse ema tuli mulle kaebelema. Laste toetusest ära ei ela, ära ei ela, ära ei ela. Jela võib tõtleta lõppu. Laste toetusest ära ei ela, ära ei ela, ära ei ela. Küll oli koole kuulata, allea, allea. Töötu Aleksander Sassa ei tea, kus on haige kassa. Joob ja eelatud ei saa, koole elu on meha. Küll oli koole kuulata, allea, allea. Minu sõber koristaja minni istus natukene kinni. Nüüd ta raha üldse ei saa, tuli mulle rääkima. Küll oli koole kuulata, allea. Hallea! Teeme rõõmsed näo! Karu tõmbas käpaga, et siis jäigi magama. Karu tõmbas käpaga, et siis jäigi magama. Ma ei saa enne olla rahul, kui mu elu toas on kahur. Ma ei saa enne olla rahul, kui mu elu toas on kahur. Ikka küll oli koole kuulata, allea, allea. Küll oli koole kuulata, allea, allea. Ja meie õppeid tegu. Keskne enesetunne on selline. Tavaliselt tundub, et ma ei tee nii midagi. Vahel nagu on, aga tihti pole sedagi. Olen nõnda vaene, loll ja pakse, lase ennast maha või anna kõvem laks. Eestimaad on tabanud kultuuritus, raha ei anna mitte keegi. Inimesed, kes seal alal töötavad, on vaesed nagu rood. Trallalla, mis me ei saa, trallalla, mis me ei saa, trallalla, mis me ei saa, oh mu armas Eestimaa. Aga rikas teel ei pilgu selle silm, et meil on kõht tühja, on külm. Muusium on kinni ja kino on ka, teatrisse kuude viisi ei saa, Tamsar on surnud ja Vilde on ka. Mis meist üldse edasi saab, kas kestame sugu või varsti on vaikus ja põhjala taeval kulub vaid tuul. Siinine ja must ja valge kaunistagu Eestimaad. Siinine ja must ja valge kaunistagu kodumaad. Eesti meest läheb hommikul põllule, ööseks ei tulegi tagasi. Vaat on mees, põllumees, palu! Mõnel on taskud tuhandeid, jäis mugu reisiks käib, mugu aadis käib. Minul ei ole... Mina ei ütle midagi. Maast 300 valgusaasta kaugusel avastati Eesti rahva kannel. Maast 300 valgusaasta kaugusel avastati Eesti rahva kannel. Tallinn meie poole läbi täheudu,
ta liigub meie poole, sest mujale ta ei mahu läbi musta augu, nagu nõela silma asteroidi varves keeltest jäi ta ilma. Loodame näha teda täna pool kuus. Eile leida kombinaadis 13.00, sai valmis tuule jõul töötab mugav teerull. Alun seisid töölise imestult reas, pärast poole kõigil ainult sõidumõtted peas. Ta liigub meie poole, läbi täheudu, ta liigub meie poole, sest muja leida ei mahu, läbi musta augu, nagu nõela silma, asteroidi parves keeltest leida ilma. Loodame näha teda täna pool kuus. Mu kõrval hea pedagoog sai tuntuks sellega, et sõitiski hobusega Valgast Tallinna. Aga kõige kurvem oli selle juures see, et kohale jõudes ta polnud kohal veel. Kui liigub meie poole, läbi täheudu, ta liigub meie poole, sest mujal ei näima ul läbi musta augu, nagu nõela silma, asteroidi varves keeltest jäi ta ilma. Loodame näha teda täna pool. Kui ma vaatasin vaevasse! Kalju karas, ma ei näinud seda medagi. Läksin siis tuppa tagasi tuvast, aga oli naaber. Meil ei ole tegelikult ansambrid sugugi uus asi see, et me saame esinemisest raha. Vanasti oli vastupidi, et me panime kuulutused ülesse, 10 eurot pilet. Meie poolt teile. Meie poolt teile. Kes tuleb? Ja inimesed olid siis nõus ära kannatama seda. Teine kord oli suured saalid välja müüdud. Ja me saime endale jalad alla. Anname käega märku, kellel meie häädest inimestest on kantri muusika elus kõige üks tähtsamaid muusika stiile. Üks mees ja. On. Teine. On ja, see on. Aga ja. Meie? Olime kord, kaks lõbusat selli. Tegime tööd ja countryt ka, aga siis tegi viimase sammu hobune, keda ei tunne tee. Aga meile oli ainus vara, õppis eppas majandust, suri liiga vara. Aga meile oli ainus vara, õppis eppas majandust. Suri liiga vara, kippadi koppadi kann ja apsad, kippadi koppadi kann ja apsad, kippadi koppadi kann ja apsad, kippadi koppadi varvas ka. Ellu tuli siis väga palju naisi, hobuga oli hõivatud ju enne kõik me päevad. Hobuga oli hõivatud ju enne kõik me ööd, sest hobu nõuab palju vaevatööd. Sest hobu nõuab palju vaevatööd. Näiteks mõtlesime, mis see kultra aja sama seisa. Läksime siis lavale, lõime meestega käed. Just tõi põkad, tõmmas seidad maha. Aitsime siis kontserte nii ette kui ka ta. Aitsime siis kontserte nii ette kui ka ta. Aastaid palju läinud, hobu ikka surnud. Loomaarst käib tema haual. Pika süstlaga. Tagant järgi arkus, kandis lõpuks vilja, hobu hüppas välja, kuigi kell oli hilja. Hobu hüppas välja, kuigi kell oli hilja. Vaat nüüd on meil siis valida, kas hobune kui country. Mõlemaid ma armastan. Kippadi kappadi kanne otsa, kippadi kappadi kanne otsa, kippadi kappadi varvas ka. Mingi rajal peaks inimene oma elu jõudma nii kaugele, et ta saab nagu targemaks ja vanemaks ja ta mõistlikuks muutub ja ta saab aru, et on normaalne hakata raha kokku hoidma. Mis saab pläriseb? Me esineme tulevikus väga suure raha eest ja selle eest saab laval näha ainult kahte vanamees. Ühel pea hall ja teisel puudub jalg ja kolmandal pindala lotvendab. Kuulsaks saame paksuks näeme, see on ajamärk ja maesti otsa tõmmatud sai koka vana särk. See trennis ta ei käi, selga ta ei läin, kokalgi pindala lotenda. Osteoporoosi, mees nagu töötab mootor saan.
seisma saab. Olin kord sõjas ma, tank ei läinud käima. Olin kord sõjas ma, tank ei läinud käima. Tank ei ööbima, tank ei ööbima. Mu nimi on Jaanus, olen hirmsas Jaanus. Mu nimi on Jaanus, olen hirmsas Jaanus. Kordan, olen Jaanus. Tank ei ööbima, tank ei ööbima. Tank ei ööbima, tank ei ööbima. Ja siis tuli sakslane, tema lammas ja koer. Määdegi lammas ja sakslasel soeng, sest temaga koos on lammas ja koer. Kordan sakslasel soeng. Tank ei ööbima, tank ei ööbima. Tank ei ööbima, tank ei ööbima. Lammas ei tanki ööbima, lammas ei tanki ööbima. Emur ei uurima. Emur ei uurima. See mitu korda kuulsin. Hästi kõvasti kohe. Keegi kopsid vastu kannu. Oota, kes seal on? Kes seal on? Meie. Meie. Emorist. Oota. Laske sisse. Me oleme paljad. Meie ka. Tuleb vastus. Luugi. Mis me nüüd teeme? Vaadi lamba pea välja. Vaata, mis sa näed? Ja lammas ütleb meile. Kaks mundris kartulit ründavad Pärnus sportarturit. Kaks mundris kartulit ründavad Pärnus sportarturit. Tank ei ööbima, tank ei ööbima. Järgmisel päeval sadas vihma. Jaa. Ja oli väga vaikne. Jäin gitarri sõlmid sama kui tanki ronis kahe vaikne. Oho, kus sa tuled? Ta vaikneski kahes kohas. Akna laua peal ja toru otsas Olis sina Jussi. Sa Martti hoodama hoodu heiri. Mõtlesin, et soomlased kuule. Meil tuli kolmapäeval Hitler rooli. Meil tuli kolmapäeval Stalin rooli. Sõitsid aga Maidest Washingtoni. Sõitsid aga Maidest Washingtoni. Hände ho ja rukkiver. Hände ho ja rukkiver. Hände ho ja rukkiver. Rukkiver. Rukkiväek! Manivald armastab vabadust. Tahab ta võita ja vallutada, Manivald armastab vabadust enda rajale kallutada. Häbene vaba laps. Üle kõige on maailmal vaja üht äärmuslast alalalan, kes midagi pole kuulnud. Ega viitsigi mõelda. See tuleb. Ja midagi ole kuulnud. Kõik koos. Tavaliselt tundub, et paremat inimest kui mina. No eks sina? Ilmast liida ei olegi. Olen nõnda töökas, lahke ja hea. 100 aastat otsi, siis leiad ühe pea. Ja nüüd võtid. Suur me istume natuke olema selles heas seltskonnas koos. Tundke rõõmu. Rõõmu.